baya salai rau phaidi phai bai di O mare kitchen shang phaidi phai bai di O surai khonai rau phaidi phai bai di O shikla shikli rau phaidi phai bai di Khulum nai single sini jisuno Lobai nai single sini subrai jisuno Khulum nai single sini jisuno Lobai nai single sini subrai jisuno O asu asu isang phaidi phai bai di O okra chakra rau phaidi phai bai di Bukhani poza hilig ma poza yakare rodi jisoni thani nini wanama kiri marokno yapare rodi jisoni thani Bukhani poza hilig ma poza yakare rodi jisoni thani nini wanama Manak malang mano pohor musandi Buka ke tarbai bono kolom nai phaidi Manak malang mano pohor musandi Buka ke tarbai bono kolom nai phaidi O baya salai rau phaidi phai bai di O mare kitchen shang phaidi phai bai di O surai khonai rau phaidi phai bai di O shikla shikli rau phaidi phai bai di Khulum nai single sini jisuno Lobai nai single sini subrai jisuno Khulum nai single sini jisuno Lobai nai single sini subrai jisuno O asu asu isang phaidi phai bai di O okra chakra rau phaidi phai bai di Tini bohai no hai jeng sok phaijak the 19 Christmas banik 2021 Khumlung pas Baptist Pastor Salkani engai banik songsajak mani jeng oro phai sok phaijak tini salthamiya gulo tini paithak ni sal ge tini jeng Christmas banik songsanai rongni bisingo jeng oro ni masa bukhuk ke bai kok salainai ge jeng bono kok rok sungainai bahai ke Christmas banik rok songsajak ka ge phaiding ke bukhuk no tini khorang go langsogo Oke, ini sini mong roki sare. Ani sini mong hake, ani mong hake. Mesangju Gita Deborma, ang khoroksa sini Women Society Southern North Association ni khoroksa Assistant Secretary samung hisebe khlai tongo. Oke, sini Kristo takku buku rongno, Kristo takku buku rongno nong. Sini Yesus Kristo asalnya ni shalno regai, kamu orang kaisa kau kesan, namu sungai orang tongse kau kesan ini mana? Belakena hambai, ani bukuk no, boma hai Cox sumung ano, pirokna ni bagai, summa ni bagai, belakena hambai, paithak sini 2001 ni paithak bisini sino December salmari, jora kaham. Yesus Kristo asalnya no kok no tui ruk sawi ama hakya ano sungma ni bagai tai pirok mung rena ni bagai jora kaham o sanja jora rema ni bagai nona belai ani bai thang ningi nai tai nu khong ningi nai tai advance Christmas lam sogui belai khena hamjak ma sibaya pharo ang omono kok kasana ni musungo ani khajani takhu bukhuk songno sini subrayung o hayung ha sakawo bo phaimani karon haike joto bin snamjak bororokno bo hamjak ma simia bo sungno khairogui tai bo chobana ni bagai bo khoroksa rajani raja kaitoni kaito runginai chukna hawo mane sorgo rajawo kuti swari rok bai bo lobjagai tongmani tong thok khai bori jagai bolai jagai borom khlai jagai tongmani hai henpano ba asikena bini snamjak munu sorokno hamjak mani bagai bo a chuk nahani asuk raja ni raja bo
lobjagoi tongmani kabangma swari rokbai bo jotto o hayung gonangoi bini snamjak munusurokno hamjakmani bagai bo a sukhano yakaroi seleng hayungoi bo khoroksa rajani raja bugrani bugra keplaini tongmani bo o munusurokno hamjakmani bagai bo selengoi nai o sangsaro borok munu sungui nai merini ogo asayei bo borok mun sungui nai ama hake ma phakya tamni bagi ke bo asake no bini snamjak borok mun surokno hamjakmani bagai muthangani bagai bo sangsaro asai phainani nangkha aboni bagai o jorao ang belai khana ani bukukbai khabai khukbai joto hayungni ani khajani takuk bukuk mafani soman rokno ani koimung tai ani kaisa norokno kaisa koimung tai saklaina musungo tai kok kesarnani musungo norok jora tongsani joto borokno kaidor jotono na hamjagoi bini keteima khorangbai boringoi tongo aboni bagai khadi chung kaidor tini sukjora chung jora ka hamrei tongo khaki pinani bagai obo joto bororokno ang koijao norok kathang tongsani jodi bukhok bai go sikamgai bkhabai poito khlaibo ani kaidor ani subrai o singsara asai thakya tai bo borongmui chuni sumsokni bagai papni bagai cross saka thuyani nangkha inke je borok bkhabai poito khlai bukhok bai go sinai bono kaidor bai mathang jangnai kaidor bai tongoinai ba ama hai mathangani bagai no ama hai jengno phioknani bagai no bo tong thotok bini chukna ha bo ongkhori phainani nangkha bo asai phani nangkha a asai manaruk sawino jeng kaitono poito khlaine ro khatung khajama bai tong thogui jeng lamjak sogo tei bono yasak sogo abani oi phaidi jeng simia jeng joto chini kaitor bo hamjak mani tai musungjak mani kai joto bini sramjak munui surok joto bani bo khatungjak kubaksa ama hake joto bani bo lobjak nani musungjago joto bani bo bori jangna musungjago lobjak nani musungjago tamni bagi hinke bo simino bo bori jaknai bo simino bolai jaknai bo simino borom khlai jaknai o hayung ha kotor sakao kebuni bumung rojakliya nijai ekmato jisu kristoni bumung simisi rojakso je bumung no khuiring nai borok bono mathang jaknai bono kaitoni bosang jaknai asungno hambai belai hamai maro chini borom gna bukhu jakna bo belai ke nangmani kok saka chini kristo ta bukhu rong jisu kristo na te kubangma kok kaham saikna rakha belai bino paiflai hamai maro tai norok bkhanai ma khana bo tamo samani tamo kok sarmani norok bkhanai ma khana ge norok tai bojong oro je o banikno songsanai rokni bisingo tai khorok sabai jong kok sai nai leno lengla mangkörei jisu nithani lengla mangnade sumsau goklögei lama korokhe jisu ni lamo ya peri sede Manak malam mano pohon masindi Bekhak tharbai bono loblai na khaidi monak malang mano pohor musandi bekhak tharbai bono loblai nai phaidi o baya salai rao phaidi phaibaidi O mare kiching shong phaidi phaibaidi o surai khonai rao phaidi phaibaidi O shikla shikli rao phaidi phaibaidi o talengkha khayung gonangai sini borok mun sini balai tong thokmani sal tamoni himale sini borok mo thangna bagai sini aphaji sikhisto o talono o talin 25 tariko asaimani sal o salno regaino tabuk sing gobangma je jisu naimani tei jisu jemon sini borokno sumsukni yakni phiyoknani hayakeba langmano mo thangnani nei je asai sini bagai samung khai toma kai je bani sagri ba bini dormang tui tongnai lukurok haino sini lukurokno mo thangnani bagai thangi chanani bagai tongi chanani bagai o bahai jini o christmas di salno regai sini borokne ajini lama salam jagai tongmani o bahai kena sing tini nuka dukmali hati ganawo kaisa biskang 25 tarik christmas salno regai orwo je banik songse rijak mani sini borokno ajini lama salam rijak mani or jangmani bisingtino tini oroni je tang motha ne tang bodol rok haya ka oroni konbanda rok boba he bojorani sim borok wan sugai borok tini oba hai sam yakri rom ka sam obrok khate sini logi tongo tabu
o mela committee ni convener sini takuk Sanjoy Deborma sini beskang tongo sing puila bonis khupri khanalainai bongni boba hai wan sugoi te oro mela sungsaka ba bisik busik dongmoi sungsaka sing obra khanalainai sini khorang TV olam hambai belaike sini media rokno sini khorang no normal belaike hambai takuk koko oba haise bisi busik dongmoi norok o ter luar jilaiga ba bisi busik dongmoi o jaga ter sungnaja ge tong ba o ter ni bising tei sini borong luka hamari rok boba hai manai tong obor belaike hambai koke sini o taklai 2021 no hingke sini o bani 19 times 19 bar ke sungsaka kumulong baptist pastoral circle ne ngai nai jara sadarno tvc bai tonero taklai beke sung 19 bar sungsalai program obok khlai lekya gai sung obone bisinti no nokjaka bani khaida puila chang proni simi tabuk 19 baro sini obahaina upgrade nokjaka sini bororok ব্যবসা বাণিজ্য বেলাইকে আগোখা আগে जों 60টা 70টা স্টল সেতাঙ্গো তাকলাই जों 200টা তাংমানি স্টল আবফানা जों পজরি মানলিয়া 200 নি সাকাও কোন রকম কেসে রেবেকে जों সিনে বড়রকনো জাগারি মান খাদা গাই নাইনাই মানি সিন বড়রক বানিয়া থাংতানিও বেলাই আগোখা o bania o जों bania khalai mela khalai mani bisingti keta puila bo nahar mung tin ro obo songsa actually obo जों songsa mani hingke to বিশেষ khalai subrai jisu kristo o hayongo asai paika a koto makaham no bororok ni thaniwo je koto makaham khanaya abo hai bororok ni thaniwo khnarnani bahike जों mass gathering khlai ne bororok no a jisu ni kokno pusokoi man a step na nahare a wan sok mon nahare sengte tini asuk jora paisok paikata bisi burung semani bai taklai boba hai phelai mrong nokja belai kena agok jak nokha semani slai semana to जों khlai manlia corona virus pandemic ne karone जों taklai phai nai pheka nokha obo belai kena agini slai belai develop ongkha जों a bania no जों nai nai man obo जों bathagi seman glakha जों tai bose beskang ma agok nai he ma tongkhata tabuk taklai ni je o mela songjatine hega ter songjatine norok salbese grome oro samurok ma khati lai obo जों wansuk laika ek mas sekango no जों o samung no hongke 3 din sini circle ni motharok oro 24 ta charges tongo saltam जों bani ko work camp khlai laika aboni pore hongke je kisa misa barar tongarok no जों lebarok nai tangai tini 2 tarik ni simi tini 4 tarik jora last o saltam ni bagi sing 3 din work camp khlai gata motharok tei tabuk ta ka sangna mujungo obo je oro je ter songjak mane o gomunung dungmali hati o je khaijak mane o bo circle ba hayake ba norok khoro busung motha tei oro sini songsajak mane ke kumlung baptist pastoral circle oro bebagi tabuk 24 ta church tongo a church ni borok aroni leaders rok wan sukma baina o bania songsajak tabuk rondit tini oro je bani khaka bani ni bising tei buskang salo chini luko hamari dong tei mane nongi mothani phakai bobo hai wan sung marok ba bobo hai chapjak sini जों ke to obahaino jisu osung sara asaika khaksang ma tu boi tabuk chini borok na ang obono sanan busung no media ni bisike jisu se khaksang mar nai khaksang ni boba gra bono yasak nai borok bono yas poito khlai borok bo mothang jak nai osung sara bo khaksang ma manai phiman ya golbo bo khaksang ngai tongoi manai aboni bagai जों obono na ang bani o banik sungsama ni bisite message ranan busung bo obono chini borok je naki jisu no yase borok tabu bo tongkho norok bo jisu no poito khlai di একমাত্র যিশু সুনো সে সুনো মথাংনাই যিশু সুনো সে মতাই হামিয়ারক নিয়াক নে শয়তান নিয়াক নে হইতাই সুনো খেঙ্গই মানাই আবন বাগৈ অবনা ন কবনা বসঙ্গ যিশু সে সিনি খাকসাং ni bobagra chini langmani bobagra bela hega hambai dagono sini khurang o mahai ni jora ka hamnori mani bagai sing oba haigeno sing oroni tangmo thani tibo okra sakra tungo sing borok bebo kok salain sanai boni bagai nok suye nai toni sini khurang tibi o baya salai ro phai di phai bai di o mane kiching shang phai di phai bai di
सोराय खनाय राव फायदि फायबायदि ओ शिख्ला शिख्लि राव फायदि फायबायदि खुलुमनाय जोंले जोंनि जिसुनो लबलायनाय जोंले जोंनि सुग्राय जिसुनो खुलुमनाय जोंले जोंनि जिसुनो लबलायनाय जोंले जोंनि सुग्राय जिसुनो ओ आसु आसुय सं फायदि फायबायदि ओ अक्रा चक्रा राव फायदि फायबायदि हायदि हायदि हाय जों दुक मालि हातिनि खुंफुय एकाडेमि थों नखलानि बसकां क्रिसमास डेट दै बानिक संसार जाक दिनि सालथामनि सालो जों हायना हाय अरनि जे बानिक लुआ जिनाय हायको ओ मथारि तां अगरा सिनि टीवीसी नि एजीएस बरंगनां सिनि ताकु अगरा जोंरो मानका जों अ ताकु अगरा बायनो जों ताबो कक्थे थाइ सालाय बरक दिनि ओ बानिक लुआ जिथिनि बरक बबा हाय बरन याक टं बा बसकां बबा हाय वान सुक मुं ना हारै बरक दिनि अबा हायके अ तेनो संसारका बो बिसे बिसे रमै संसारका जों अबरक खालामना थानाय ताकु अगरानो पुलियानो हामबाय कामो हिमालय सिंहरो बेलाय खादं खाजाने बिसिंति नुक फाइजाक ताकलाया जों थानाय रगबो जों नुकजाक अबनो जों लुकुरंनै सिरिना मुजुङ नरक और जे तेर संसां माने बबा हाय नाहारमुं नाहारि संसाका बा लुकुरंनि बबा हाय हामग्राय मानै दं अ तेरनि बिसिंति अबरं खानान बागै ब्लाइखा हामबाय नरगबो हायके जिनि बुसकांगो फायै लुकु बुसकांरगो ओ आवाय मुंरकनो आवाय खायनानै बागै साइटक मानि ताइ मुसुं मानि आन बागै जों ओ क्रिसमास बानिकनि उंगै आं नरकनो सिनि हामजाकमा ताइ सिबाय ओ बिसि 2021 नि ओ डिसेम्बर तालनि क्रिसमास सीजननि जराव नरकनो आं हामबाय यापारो एक्चुअली सिनो बानिया बानिक खायमानि ओ प्रोग्राम मंगाय ताक बाय 19 स्टाइल ओ जगह जों खायलाय दंगायो उमो खायमानि मुसुं माने बासिनि आबनि उंक्लुगो तामो तं माने इंकाय कोनो करै उंक्लुगो जों एकमात्र जिसु ख्रिस्ट आसाय माने बो ओ हायुंगो बररकनो मथांनानि बागै रहर जागै जुदियाहानि बेथलेहेम टाउनो बो आसाय फानि नरुक सावै जोंहा जगह मुइतु खायमानि बिसिंतिके ओ बानिकनो जों खायलायो एवं ओ बानिकनि मुसुं बिसिंतिके जों ताम सानानि मुसुं मांकाय जिनि बररक आ ककनो सिवै माने बिनि आसाय मानि तामनि बागै आसायना नांखा एवं बनो जों तामो खायना नां एज ए बरक कथां हिसाबै एवं जों बरक कथां हिसाबै बनो जों खालाया हंकाय जिनि थिनांगो तामंनाय आबनो तैरक सावै जों कायसा कक सानानि ओ जगह जों सेफ नायमानि ग्लायो हंकाय आबो बाय तामंनाय हंकाय जिनि एलामबाको सामानि हाय बेबा को संसारनो मानिबा नों मुसुमो थांजागियाखौ हंकाय ओ संसारो हाय आजाय फायमानि जतो सिमानि रोंमानि जतो मानमानि आबो निनि तामो सामंगो सुगनाय दं आबो मुंसा सामंगो सुगिया गा आजतनसे नांकुक मानि आबोनो बररक सायमान नातै जों ओ बानिक खायमानि बिसिंतिके जों आबोनो आवाय खायनानि मुसुंगो ताय साइड बाय साइड सुदो आबो आवाय सिनिया अजा जों खाथुं खाजा बररकनि थाने आबो जाते जिसु ख्रिस्ट आसायमानि नरुक सावै ओ क्रिसमास सीजन ओ मेनलि डिसेम्बर तालो आबो बररकनि थाने आबो ताइबो मुसुंमानि फायदुन ताय आ बानिक बानिक खायमानि बिसिंतिके सिनि बररक आ बानिकनो स्रंगै मानानै एवं आबो बाय जे जों गोबां मासिनि दफारकनो बुसुक लेभेलाव जों क्लाङै थांमानो आबो तैरक बसिनि मुसुंमानि दङ कारण सिनि बररक हंखाय आ जागा बेलायखे जों ताबो नाम्बाराव हंखाय ब्लायखि जों किसि जागो आउन बागै ताइबो गोबां फाइमाननानि बागै आबो कायसे सिनि नाहार मुं दङ गाबो लगी लगी सिनि साबरक इन्डिजिनास फुड आबो जे आबोनि इम्पोर्टेन्ट बुसुक दं आबोनो जों आबो आवायंथुन नै जों आबो रगवान सुगै जों आबो हाय मा खालायो ताइबो हमने खरचा एजेस ngै ताबु अमहाय बबो सारकेल अमहाय बानिक रगलुआ जिजाक आच्छा आं साइमान मानि मते हंकाय सिनि ओ खुमुलुंगो तो थांनाय 2 तारिखनि सिनि दिनि तो लास्ट डेट एवं लास्ट प्रोग्राम दिनि पाइखांकाय बोसगांने 6, 7, 8 हंकाय चम्पकनगर बेप्टिस्ट पास्टोरेल सार्केल अंनाय आबो जांगालिया मो थागानांनाय हंका आबोनि उक्लुगो हंकाय ताबो 6, 7, 8 नो आ डेट नो
abo taisa haino hai a program mungnai abo borong kai abo kai Mandai Baptist Pastoral Circle mungnai hingkai abo hai keno 10 11 hingkai tabuk angko Jamiling Baptist Pastoral Circle abo angko tamo Fishery College a area khobjago a Jamiling Baptist Pastoral Circle nga abo sinia abo Agartala bo khobjagbayo a Jamiling Baptist Pastoral Circle ni abo hingkai 10 11 tarik ngai abo kai indigenous food festival plus angko banik nai Christmas banik abo kai a salni nyoromoi nga abono karibo Mandai Baptist Pastoral Circle ni hingkai aja kai indigenous food festival ngai agini kai a melangla khataklai nga aboni pore abo hingkai 21 tarik ngai hingkai 22 tarik hingkai mainly abo hingkai Obicharan Baptist Pastoral Circle ngai abo Mor Chaudhary school ni a field ngai nga abo kai 22 tarik ngai abo kai Obicharan Baptist Pastoral Circle ngai nga abo haike kabangma jaga no amti mela rogungi tongo nga mela ni bising tikhe jeng tamonung jak ngai borong thani kiri korongi tongmane ebong khatung khaja kringi tongmane abo taigisa kiri kororo kamawi tongthok mane ekta Christmas ni boyar Jisu Kristo asai mane a boyar ekta sini borok ni thani sibjak payo borok khatung khaja ngai o Christmas season ba tak mainly Christmas o kasang mani jorawa ri sum pailema bising tikhe Christmas bo kasang mani jorao klai tongma ba abo haike khatung khaja ke abo haike khailai tongaita motha o hongkai 1 tarik December ni sine abo ekdom new year jora abo continue abo tai thagiawi non stop amtike carol program choli tongnai abo jotto jagana choliu sini o sodorno to sinia kubunni association rogo choli tongo tamni ka o sodorno Baptist association ni bisingo kai a program mainly blai ke kam ke choli utai tabuk takmo teke sinam sungma hkia haise bisi burum no tabuk mali hati wono puila oma hai pani khaijang manba tabuk buskang gengma thayona khaijang nai tabuk ang ni bu khaijang naga hai hangka borom no tabuk je oron acho ka sajo ge khaima ma kai borom no boba hai advice khane borok no bo sung abo haino sawo abo sung sini mainly sini Sodor North Baptist Association hongkai khomulungono sung puila khlaijago abo Khomulung Baptist Pastoral Circle ni andaro aun bagi o jaga tini o program abo 19th Christmas banik 2021 ni sijakta nga abo ni uklugo truk jaga ngai thango abo mainly circle ni andaro ngai tongmaba circle ni leaders rogo abo initiative nao ngai jeng union ni hoite ngai borokmo jeng association level no abo borok joto kisu bahai ke tam kai khlailanya tam kai khlaike cha abo borok baleba kini salayo tamokai jongsini development ni phajing kok sagangkai puila Christmas bani khlaipur ni sine tabukni o jorao nugui tongmani jorangkai sini development kubang jaga sung tabuk nukmani kai ma tongo ebong tabukni jorao angkai sung puila khlaipur angkai resapnani borok bo maya asik bangya kintu tabung kai sung reisi kulpaya sung borno norok asak rimangla kaisa kuisusi program rimano baksa kai maya bo ngai rok kubang ma tongo mana asik kai khatung khajata nga abo sini borok mthani resapmung mosamung abo hai tabuk belai ke hamjak laimani bising tika abo bari phaima bagai baksa atong thokmani o jaga sung kaham kai nugui meya phano mondoli level thanga ga abo belai ke kaham kai choli banu bupaito abo hai tai bongthun borno achung abo no advice rani musungo o Christmas season no walai suglaing yawi khaksang mabai tongthok mabai khatung mabai hamjak laima o Christmas banik atai bisi katalni sallokno khatung khajakai nahari abti kheno jeng miliwi thangangkai abo belai ke janai hne ang joto lukurokno ani pokhongai angang saksakni pokhongai tai union ni pokhongai anga kok kajana musung asuk belaka hambai ni jora ka hamni mani bagai sing oba he khanai mankha Tripura Baptist Christian Union ni AGS chini borom grang tapu okra Kishore Kumar de bormani khoptoi sing balai kok khnaka chini lukurokno boba hai ki sing pasara ago khainai ba tini o melani bikhakai bahai ki chini borno thumui mannai sing oba hai kokro khnaka sing oba hai kena tini AGS hai konbana ne yagulo sing orati bo sakra dongo sing boni khoptoi ba kan thamai je tabu buskang je Christmas ni salno regai chini apa subra Jisu Kristo asai mas salno regai borok lukurokno boba hai hambai rok yakphana mujung sing oba rok nala boni bagin rok soyau nai jongni chini khorang tini no
बायदि खुलुमनाय जोंले जोंनि जिसुनो लबलायनाय जोंले जोंनि सुग्राय जिसुनो खुलुमनाय जोंले जोंनि जिसुनो लबलायनाय जोंले जोंनि सुग्राय जिसुनो अ आसु आसुइसं फायदि फायबायदि अ अख्रा चक्रा रं फैदि फैबायदि बोखानि पजा जों हायनो हाय दिनैनि अ पाइथांनि सालाव जों गोबां लुकुर कक सामानि जागुला जों हायनो हाय अर साक्रा कक सामानखा जोङो जाग्रा बायदि जों कक सालानि सालाय चिन जाग्राखा टाकुक नाफ्राय जमतिया ब रेभारेन जों बबायनि कक सालानि थाङोनो ताक्लाय जे बिसिनि चिनि आफा सुब्राय जिसु ख्रिस्ट आसाइमा सालनो गै सिन हायनो लुकुरं न बबा हायके तंगानि बबा हाय कक कसान मुरनानै जों अमनो क्लाय खामानि फिलानो दाखो अक्रानो सिनि खरानो खालाय खाथं खाजा डिसेम्बर मास जोंके जों डिसेम्बर 1 तारिखनि सिमिं आथुकरि खाथि लायो नगरमुरु केरल खायलायो बेलाय खाथं खाजानि बकि साख्रिनो बसकां बिसि कदाल फाया जरते जों अ तालसा बेलाय खाथं खाजा खाय पालाय लायमानि साल दामा मालाय सिनि आफा सुब्राय जिसु ख्रिस्ट सिनि बरनो मोथांना बागो हायंगा आसाइमा सालनो रगैनो जों पालाय जागो अ सालनो रगै जों ताबुक ताखुन खुक नामाखाय हायं लुकुरंनो नों खराखा साक्रांगै बबा हायरक बरंनो एडभाइस खाजानि मोसं बबा हाय कक साक्ला जतनो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट आसाइमानि सालो खाफां याफार जाव जिसुनि मुङै आं जतनो साख्लायनो मोसङो सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि याप्रि सङै जों सिनि दफात सिनि बररक बायदि हिमलायानो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट नि याप्रि सङै हिमखे जों लांमनि बहरनो माननाय जों हामजाक मुंनि जातिनाव मोसोंलायै नाकार मुंनि जातिनाव मोसोंलायै चेरलाय मुंनि जातिनाव मोसोंलायै क्रसनि महरनो जों साकसिं साक दै जत दफानि थाने बायदि जों दुनै रोलायानो गायतर जतनो सुबाथों गायतरनि फलाकथार अ ख्रिस्टमास सालो जतनो खाफां सोराङै तंथगै मोथांजाकमानि सालनो नाकारजाकमानि साल चेंसामानिनो खारियकजाकमानि साल चेंसामानिनो गायतरनि हाफां चेंसामानिनो बायदि जों यासाक संलायानो दै जत बरकनो जों अ ककमा गाहामनो फायदि बिलायानो जतनो हामबाय कासा कक ताबुक नों खरगा चाक्रा बरक ताबुक अबा हायकाय जत सारकाल न अबा हाय बानि खाजाक तंमानि अबा ताबुक सिनि लुकुरं बागै बसक गाहाम ताबुक अमहाय बानिक क्रिसमासनि सालनो सङै जिसु आसाइमानि सालनो सङै अमहाय बानिक रुवाजी जाकमानि तैफांरक दै मथारक जतनिस्लाय Southern North Baptist Association no tैफांरनो खाफां याफार जागो जिसुनि मुङै अमहाय बानिक नि सालो बिसाव वाइसा जों जतबाय मालायानि खाफां याफालायानि दै खाकजों मुं याफालायनानै थेन मालायो अ बानिक जेफ्रफानो बिसिब्रुम ब्रुमनो कायजोङै दंथों होनै आं सुब्राय जिसुनि मुङै हामारि सानजावो बेला बेला गाहाम बायसि ताको अक्रानो निनेवा जरा गाहाम सङर मानि बागै जों पाइफलाया निन बागै हामबाय बारना जों अबा हायगोना जों दिनै सिनर साक्रा खरकसो जों बिनि कुप्ति खनाय मानका जे अमनि बिसिंति लुकुरंनि बसो खामारि मान बबा हायरो जों अबा हायगोना
जों बेसां दिबे जरा मानका हंगाय अरन जों तेबो ताको अग्रा रok दङ केबस साग्रा रok दङ जों जरा मानका बरक बेबो कक थाय थायनि शेयार खालायनाय जों जरा नालायनो बनि बागै नरक जयाव नाय जोंनि सिनि खरां दिबे bani ko phainai bukuk juk bai kok sabai mani ya golo taisa bani ya khlaima phaising phai sok phaija engke o bani ya khlaima phaisingo botung o phaine boro rok bai gisa kok rok salaine badige truk truk taisa tini botung no phulungna bagai chai to gui tongo engke o bani ko phainai gobang ma borok rok tini last de engke ba tini salthamni ya golo tini no paithak ni sal o bani ni Christmas bani engke phaide song oro ni masa bukuk juk bai phano kok salaine engke sikang poila no chin khorang go lam sogo bukuk juk no kisa kok saiman no sing ke ni sini mung kisa rei jaman no an sini mung de ani kai ko jam no bisi burum num de no Christmas bani ko phaina rakal de puila phaigra mani bisi burum phai ke thanglai bisio je Christmas bani bai taklai bisi ni Christmas bani bai bu phelai murong nukha ko hai no ta ko taklai tang thago thanglai bisi takla butong thogo thane bisio butong thogo ta belai belai hambai maro taklai butong thogo ke bisi burum burum no phaipho ke phaiding ke sungtai bo truk truk ke thanglai ne ke oro bani ko phaini tai bo boro robo kok salai ne dofa bai dofa ke thai ha kanango kai tor cycle ma kobrok nangui no tongkha elem bago cycle ma debag ang tongkha kai tor ni ha finally sangwa wai tongkha sangla wai faika sansaro sansaro biatai bir mansimi nuhurya sabo naharai khaksanani hari ke sung turuk turuk tai bo norok no phuluk na bagi chai to gui tongo ke turuk turuk oro borok hainai robai kok sare ne sung ke ke oro bukabang mana thong lai thok ri rok nu gui ma no ke skang pore no chini takho kok sare na chini khorang no la so takho ne sini mung sare de man ang khoro khumlung ngon tongo ngai oro naine ni nei phaima ta goro srai rok bukan ro nga bono tabung phai nai phai tongo ke bisi burum burum de oro phai nai phai o bani khaima jaga o ke tini de na bani khlai burum to sung nai yo na khe sung o bani rok bo jorit tongo ngai sung o phalmani rok je saf niti phalma rok abro go bagi ke phalja go hai bano tini khai angaro phaltini rok rike ke chini Christmas ni bising te Jisu Kristo asai mani shalno ro chini Kristo ta khobu khub rok no tamo kok rok sada musong rok to kok he haise jeng Christmas banik ni khlaimani abo Jisu Kristo no lam chongmani jeng 25 December le Christmas chini Jisu asai mani sal ngai abno rogoi no o banik no songsa jagwa ba te जों ओ बानी नीति जों कथालाय मानि मानो ताखुक बाय बुखुक मालायो ओंखाय आबोतैनो जोंनि हम ददम खाय जों मानो कक ओंगा हायसे अ तंथंमोन बिसिंतै
जों आरो साइमानो जिसुनो चिनि मोथांनाय बनो सृष्टि खायनाय जों आबनो तंथगलायो बिना आसायनो साननो थैयो जरा अब आबनो साना थांयां जे जरा चिनि ताफुक सं ख्रिस्टनो मानिया ख ब्रक अब हाइके न हम ददमनि तैयै बनो जे मानिया खर ब्रक खायै मान खैसा आवता चिनि जिसु ख्रिस्ट belai belai hambai maro sini takuk no bosaik na ro sini Kristo takuk buku rano belai nor sai mak na bebak no khadung khajani bising te sini Jisu Kristo asai mani shalno na singlai tongbai o honke fighting ke jong tai bo o bani aklai ma fighting tung tung thangi tongo turuk ke jong thangi tongo ke fighting jong oroni tai bo bor rok kok salai nai henke tamo oro mani rok man tamo jong tini bo haino rok no phunung nai tini paithak ni sal thamiya gulo tini paithak ni sal ba jotono phai na phena bagai koyo ke omong ke khumlung ni khumpui academy thungnok lawo ke taisa o thai kha khumlung ni khumpui academy thungnok lawo ke taisa phai ke jong oro ni takuk bai phana buk bakhan kok salai nai ke sekarang pula no kroksa borong ba kisa kok sai nai no दीदी आपने एक तो कथा बोले आपने एक तो कर दादा दादा एक तो कथा बोले तो दादा प्रथमे आपने एक तो परिचय दिते पारे আমি আমার নাম মিলন মিয়া আপনি কি প্রতি বছর এখানে মেলা দেখতে আয় না এবার প্রথম আয় আমরা তো লোকাল আসি আমরা প্রত্যেক বছর আসি এখানে মেলা দেখতে তাহলে কেমন লাগলো আপনি আগের বছর মেলা থেকে এবছর মেলা কেমন ভালো মেলা আগের বছর যেরকম ছিল এখনো এরকম ভালো মেলা তো ভালো চলছে কি কিনতে ভালো লাগছে আপনার কি কিনছে আমি কিনছি মোটামুটি অনেক কিছু কাপড় টাপড় রয়েছে লোবো আরও যেমন কি আমাদের এখানে আমরা সব মানুষ আমরা একত্র আছি মিল আছি এটাই আমাদের সবচেয়ে আমরা আনন্দ হিন্দু মুসলিম ট্রাইবেল আমরা সবাই এই জায়গার মধ্যে এই দেশের মধ্যে কুমুলুং যেটা আচ্ছা ধন্যবাদ দাদা আপনাদেরকে ধন্যবাদ অনেক ফাইদিকে जों তাই turuk थांलायनाय बरंनि बरं गोबां फाइ सबायजा बरक साव थानसाके दंलायनाय हिनाव साइ दङ का फाइदिके जों ताइबो चिनि बरं जों कक सालायानो के किसा चिनि खागोन लांसुबाय दिनि सिनिमु किसा रैदमान हामबाय नरकना आनो जरा मानि बागै आनो बुंगे चन्दना देन बोरमा आंखो जय गुबुन बेति चासनि Aga jadi Jisu Kristo asai mani shalni bising tei nang jini Kristo takku buku rongna tamu kok rok kesana musom. Belai tong thong ko kai ton seng loboi resap lanya bes kango seng te bo kai ton poito khemani bising te kai ton no seng asai mana te seng lam saklai tong layo bini asai mas khala de belai hambai maro ciri khujuna wasawa ciri belai no kebang mana ciri Kristo takku buku ro khatung khajani bising tei cini Christmas ni shalno nasinglai tongbayo hongka tai phadike जों turuk yang taibo banya khai ma khasing rok thanglainai age hambai maro nana belake age phaidike जों tai thanglainai age oro rignai disa tak borok robo manthubo tini bahai no hai जों tai toknai no rok phunukna bagai age जों oroni borok kobang ma humlung tai gana gini amsaini borok robo oro phainai phebe tai kobang ma borok oro phaijak Sengsara gai torno busuk sena hamsana bagai cini thina o sengsara gai torno busuk sena hamsana bagai cini thina gai torno karu cini te kebo kuru kebo kuru Joli laima nasle laima bangre rengo takuk bai takuk thaya khamai manogo Kaitor sai kelang ma kobro
सुराय जिसु ख्रिस्ट आसाय माने सालनो रगै 25 डिसेम्बर क्रिसमास नि सालनो रगै अरबो जे तेर संजाक माने सालतानि 13 तिनि पाइथाक नि साल ओ पाइथाक सालनो जों तिनि अर पाइमानि तै फालमानि थाइरगो जों फैलेका जों पिलानि सिमिं पुरि ओइ जों नायखलै फैलाय माने बबा हायके अर लुकुरनि कुथुम मंदुक जाका तै पाइनि रंनिबो खातै बोसुक जग पाइलायका बा फालाय रंबो खातै बोसुरक फालजाका जों अबरक नायखलनानि ताइनरनो फुंनानि बागै जों फालनक दिगि फैलायजाक अबो हंगे दि चिनि दि चुम फालमानि थाइ जों अदिगिनो जों नायलायनाय जों अरन जे ताखु बुकुक जों अरन जे नायना फैदे ताखु बुकुक जों हायके फालै दङै ताखु बुकुक जों बरननिबो खातै बबा हाय फालै मान खातै तिनि और पाई थांनाय ताखु बुकुक जों बा पानिनि फैनाय ताखु बुकुक जों बन बखौ तेरनो तै बबा हाय मा दं जों अबरक सिलायना थांनानै जों यां हनुखा और ताबुकनि कलमा जरानि गाहाम गाहाम मानि फालजाक जों अबरक नुजों मागलिति हानो कयनाय यांनि सिनि बुकुक जों गाहाम गाहाम मानि तुबि फालै दं माने अबरक पिसा सिनि नाय दंनाय सिनि खुरां नाय दंनाय लुकुरनो फुंमानि बागै जों अबा केने तिनि जे मानसाक जों और तामो फालजागै दं बा सिनि कामुं जुमुं आरो बबा हाय फालजागै दं बा सिनि चा बरक चामुरक बबा हाय फालजागै दं जों अबरकबो नंनि बोसां दिसाय तुमनानि बागै जों तिनि अर चिनि खराङा हयते सबायजाक जों अबा हायकिन तुरुक तुरुक जों बोसां दिबो टेप थांलायनाय जों नायलायनाय अर जों सिनि अ तेरो फुआजा खैनाय दाखु बुकु संबायबो जों नंनि बुखाबोंनि बुखाक्ति जों थाया थानि खोनाला थांलायनाय जों यांगो तेबो दङ जों यांगो ताखु खरचा दङ सम हराबो मेला कमिटिनि हेंको नंनाय जों बबेने फैला सालायनो थांलायना ताखुकनो फैलानि सिनि खराङाव लामचोगो फैलानि सिनि मुं थियारि ग्रादे जों आंनि मुं काजितेन्द्र ब्रह्मा आङो बानिकनि एसिस्टेन्ट कनभेनार जइन्ट कनभेनार ताखुनो ताबक जों सोंना मुसुंमा बा बुइनो सिरिना मुसुंमा खाहायजे ताक्लायनि जे बिसिनि मेला सालतामि तिनि पाइथाक साल ओ सालो जे थानै बिसिनि बा हायकेबा ताबुकनि ताक्लायनि जे बिसिओ पाइनाय दै फानलाय रकनि बबा हाय जम्मो हायके बमा हाय फालमारि रक नुगा जों थांनायनि सोलाय जों बिसिओ बेलायखनो जों बरक गोबांखौ जों नुखा जोंनि बानिया फालनाय रावआव बेलायखे गोबां फायगा ताक्लायाव आबोनि बागै बेलाय तंथक खाय तिनि पाइथाकनि साल तिनि निचिनि बानिक मेला चलि दङ पाइथाक जरा आबोनि बागै ताव जतनो फालाय दंलायाव चिनि प्रग्राम रावआव चलिनो दङ तावसुक जरा चलि दङ आबोनि बागै आसंग सानमोजां हामबाय अरते कासे कक दनो सोंना मोजां का हायसे अबो ताबुक और क्रिश्चियन एसोसिएशन बिसिंतैनो तेर संजाक माने ओ जगह कि ख्रिस्टान रक सिमिं दा दुकान खाइमान ना हिन्दू मुस्लिम जतनि दा ओ जगह पुस्तलक जागै दं जतनो खाइमानो अब कोनो ख्रिस्टान सिमिं खाजा करे जत जे बानिया फालाय जतनो और सेबमानो जतनो फालाय दङ ताखुनो बेला बेला हामबाय नि जरा का हामनो सिनि खरांगरि मानि बागै जों अबा हायगोन जों यां तेबो तुरुक तुरुक थांनायनाय ताय अरनि फालनाय पाइनाय जों बरंनो दंनि बोसां तुइ फुंनानि बागै जों साक्तिलाय साइतकलाय अंखलायजाक मांगलितसेने कोनाय सिनि yang yaksi yagra sini takuk जों बेलाय पाइले हलाय गाय फालाय तंलाय मारक पाइलाय तंलाय मारक नायलाय तंलाय मारक जों अबरक फुनुक लायनाय खायरं मातुबु हामजों मातुबु आसाय फायकाव हायंगो जिसुआ जायखा असंसारो pohor जों साखा menak mahawo nakar matubu kairong matubu hamzang matubu achai phai kau hayungo tini o sale Christmas nisa sini bagai surat achai mani Bebang slaibo
Good like a jaika Joseph by Mary Mukhung Kataro Kamay laina Good place a guy Torno Monolog laina Boni Paling sengora sini takut korok saya belai ke kaham tabut kesang majuran ini cuma tui jaga banyak kai dong ni seng bonon duka seng bin kudik nalai tak lai ni bisi wajah orang banyak kai boba hai matang ka boba hai bin palmar roman ka pai bobo jaga ni pakai sengor kena takuna punya ni sini kurang lam coko ni sini muri pegradi punya ni sini kai cina hambai tayang media nangis sini kurang no belai hambai kai cina bising teglai ani mu hangkai Ranjit ang Jabarma hangkai Borgasia episode nangis sengoro palan pakai ang pada pasal babe tay oro oba hai melawa sing belai tamu kai katong thoka oba hai sing tamu kai boy bisiwo waisa se sing kurung kutung kai malai mano abe actually kai tani one shot ma kai tani hamari ni bising tini sing mana abo sing sak oro bania khanya musung kha aboya ang tin oro actually bania khanya ni phayo aboya ani bo tamu kai kaisa sing Christmas bisawo waisa si mela phayo Angka apa na tongthomani bising tisi ang permanent kun bianya kaya. Just oro kaisa seng Kristo ti takhu buku malanya ne fellowship awas in kare sengnya ang tini o banaya kaya ni payu. Tini je oro banaya kaya ben tini to saltam ni sal tini paitak sal saltam ni salo boba hai rok palmari rok man ka ba lukurong ni boba hai kuthum rong nukjak. Nukulong ni kuthumong belanya kaham abo kunu seng hamya ni maya seng phala abuya. Borok sengno phai nukha encourage nukha kai tini bising ti abo sing important seng phala ni abo kuno ase important ya ani mote personal moto business khalanya to seng kaisa kompesi besa kini abo engnyo just abo ya seng tamo kai seng kai tini bising ti abo bo kaisa sini encourage mane tongthok mani musung mani abo sini jotno se kokotor kai ter seno jora rekha joto takho bukhme malanya ni jora rekha abasi sing tongthokna ni klayo ebong khasrangna ni klayo bela ka hambai sta khongno sene bini jas phalai pali ya jora ka hamno bo thno sengbe oro asuk jora basai kok samani bagai sing oba hakena sing oboni yagulo bo sing tibo oro phalai takho bukhok tai pani takho buruk tungma dongo sing boni yagulo sing teo thanai sangai sam dukan dok sini chabrok samurok dongo boni bagai nok seu nai tongni sini khorang timino Jisu ajaika o sengsaro por sengsaka menak mahao nakar mangtubuwe khairong matubuwe hamzang matubuwe asai faikao haimbo Jisu tini no pachak salni khumlung ni je otero singoro tai khoroksa bukhuk oro sini kesangma jorani edi kutung dok haloi tongjak sing malai phika sing bono kubangma bisirong i sini bo kha sini ri sumne bania khachini balai kesam tai krengkok ni sing wan sugi mano sing o bukhuk no sing tini oro phai malai phika sing bukhun khupte khana nai taklai ni o Christmas banik ni tini pachak salo bo o bania khai boba hai ingka ba busro phalmari rok mangka tai bisi brum bo khai pe tongnai borok taklai boba hai phelai morong lukha sing tongnai bukhuk no pulian sini khorang lam chogo yang sini khade pulian lam chogo tai nini sini mong dokisar anbu kata nerisha de Burma kang kho dong malini na khomlong baptis ni na gijani na ta bukhuk nang je taklai bisi o je oro je bania khai mani agi bosoro bo nang khayo taklai bisi o bono khai oro bania khajak nu khakya ba thanai bosor ba agi bosor bai je taklai bosor boba hai phelai morong nukjaka tai faltini rogo pachini rogo boba hai rok nukjaka emne to bisi to feria ama hanya agi de haje ma tong langle agi je phalma hai taklai ba ma hanya phali chongta ke basaw taklai hamya ke basaw taklai gaham abon nini bukhatle nang boba hai ani bukhale kaham na phalo
ता बसां जे क्रिसमास न तै सिनि सुब्रा जिसु ख्रिस्ट आसाय माने अ साल खाथं खाजानो दङै जनर दिन अर बानिया खालाय माने ना अ जे ता बसां क्रिसमास न लुगै निरक ता आमचाइनि लुकनो बा सिनि हायुंनि लुकरनो बबा हाय ककसार मुरब sini amsani borong to sanam so Christmas to jotono tongthoglai jotono tongthoglai tonglai di hini sanam so ngota Mereka hambai buku ni tini phal mani pali ya jora phano nang sini khorang ma logiri mani bagai sing oba hai kana tini tero tibu bang ma phal pai nai pai le sing oba hai taku bung sung dongo sing boni khokti ba jora man ka hai kai norong no thai thani khnar norok boni bagai chu ewi nai tongli sini khorang ti Plaisa kai torno mol brum no lok lai nai boni mung no chung le Sale Christmas Lisa Sini bagai surat Asai manisa Dini ni oh sale Tong tong manisa Metang Aisyah oh oh Hai manisa Baya salai rau phaidi phai bai di Oh mare kiching shang phaidi phai bai di Asal khani hai tini kanung chungmung ni phalom ni yaklo sing yang sokayuka samung nung phalmani yang ostoligo sing phajak sing orono naile fi unai chini samung saborok tam or phaljagai tong hai ke ba tabun kotal samurok tam sing mantok oborok sing naya thanglai sing bagate truk sing yang pusang abulane sing yang samung dugan Lobai nai single chini subrai jisuno Oh asu isang phaidi phai bai di Asing yang hai takko khorsa malai fike bo tini ora gurijak taklai ni o je samung thairogo chini saborok samung rok tam manthok ba tabu ketal tomung ba islamjak ba ketal samung islamjak o mani rok tam nuka sang obono salai takno pileno sinimung Belai hambai ang obicharon parani gai tini no khas nanyani family agero to phakya taklai bisine gai tini no prothom juda khai nukha taklai bisio phaiye kobangma chini chamung rok chini cha borok rok seman slaibo tebo juda khuk khai snamjak rok sumnuk phakya gai abuna slaibo taklai ni je nasik naimani belai borok rok kobang jotono abo kaito no lobnani bisingte khai phaiye oro bebangno te phalno rok belai dukan bo bang honi sumnukha Tei samung nung rok bebak no nini traditional jisini samung rok gudok mosdeng bebak samung rok jeng nukha abon bagai tongthok ma bai khai khatung ma bai belai tongthok jak jeng family joto phayo nainen hene ajo omo hage tini o Christmas bani hai Christmas te ni tei sing oro kobangma samung nung podir pot nung mani tei hai ke ba tini sumjangnai ri sum rok je katal nung mani tei ani khaw boba hai ma tong abo belekeno nangkhok mani ko chini je sumjak nai ro chinoro traditional ko phalnok ro kobang man tongo chini kan borok tai chung borok richa rok bebang na naithona thoro nugo seman slaibo taklai tebo dukan bo kobang khok ni jini traditional dress phalnok ro kobang nukha abon bagai belekeno chang khatungjak buskang salogo tebo ma hakya mang khangka kaiba chin borok ni jini traditional je dress bungno chum khangkai sing belai naithokna hina angwan sugo Tabu oba hai je Christmas no tui je ter khajangwa to khub kom jagan nukjako tabuk sak jora kaisa kana jaga se nukjago sing tabuk tei hasal logo sini je tamnai sin tiprasa tong thai jaga rogo tabuk bising rogo oba hai ter khajagya bai sini tini o jaga ma thuma ka hai a jaga man thogya ta o haksal ni borong no tini o ter ka hai ki boba hai khaini bagi nang wan su borong no kok kata abo belekena hambai jeng chini sodorno to
kebangma jaga rogo bo nuka khaimani kai ani bishes kai chin obichoron baptist pastoral salkaro kai khaimayako tlai thane bosoro bisirogo borkathalo nini mandai chompongnogar borobo khaike kai ang obono koinan musungo hasteni lukurokno omo hake khumulungni hake no jaga je thai rogo bo khaike kai chini biskango se bosung kaham kai paimannai ba nijin gana rogo tongkhangkai ba orasek hasal ni agurtola rongni kebangma jaga rongni borok phai paipina nango jar circle logo mankhangkai biskang sarogo bo jara leadership tongne rok borok kaham monsaktun somo gana rogo paiman khangkai blekan hamdai bela hamai takok nini jora kaham sungari mani bagi sing oba hekana tini sing o jaga chathai phalnai rok bai sing tebo kok salanya digi thalanya tabu mangriti sane koyan trek sini ora tam chathai bisa borok hai ka bacha kadal rok bantok oborong kisa tisai lukurong no phununa ni bagai o surai khonai ro phaidi phaibaidi o shikli ro phaidi phaibaidi khulomnai singla sini jisuno lobai nai singla sini subrai jisuno khulomnai singla sini jisuno lobai nai singla sini subrai jisuno o asu isang phaidi phaibaidi o mare kiching shang phaidi phaibaidi o surai khonai ro phaidi phaibaidi o shikli ro phaidi phaibaidi khulomnai singla sini jisuno lobai nai singla sini subrai jisuno khulomnai singla sini jisuno lobai nai singla sini subrai jisuno o asu isang phaidi phaibaidi o okra chakra ro phaidi phaibaidi bukhani poza hilig ma poza khumlung hati hai ke ba khumpui academy ni thungnok lawo je taklai Christmas bani khlaijak mane oboni tini paitak sal o paitak sala sing richum phalmani chiming romoi churi mala phalmani sir siming romoi sing samung dugan dogo sing phai sing nong ni buskang sing onek mati sei phunuka sing bori tini ora sing nuka podri pochini samung hai ka besini podri put kesang majorani masing jorani ba tamla jorani sini richum dok sing ora nuka dal bidal sini digne risa phalmarok sing oboro nuka sing ob hai sing samung dugana phaleka samung dugana phaibo sing nuka gobang ma sini traditional samung sini pengjak hangjak sokjak ob hai rok samung rok nong besang sing ti phunuka ob hai sing daibo besang salo tebo thai rogo ob hai pani khajagi jong hai ke sing arni bondong no joto mansak tisau nyong besang phungna bagai sing sai cholane boni bagai boni bagai sing norok ob hai thai nei terong no sing tisai phunungnani ba norok nanya ni musung khai choyawi nai jongde sini korang TV khulomnai singla sini jisuno lobai nai singla sini subrai jisuno khulomnai singla sini jisuno lobai nai singla sini subrai jisuno o asu isang phaidi phaibaidi o mare kiching shang phaidi phaibaidi o surai khonai ro phaidi phaibaidi o shikli ro phaidi phaibaidi khulomnai singla sini jisuno lobai nai singla sini subrai jisuno khulomnai singla sini jisuno lobai nai singla sini subrai jisuno o asu isang phaidi phaibaidi o okra chakra ro phaidi phaibaidi bukhani poza hilig ma poza yakare rodi jisoni thani nini wanama kiri marokno yapare rodi jisoni thani bukhani poza hilig ma poza yakare rodi jisoni thani nini wanama kiri marokno yapare rodi jisoni
malang mano pohor musangdi Buka ketarbai bono kolom nai paidi Menak malang mano pohor musangdi Buka ketarbai bono kolom nai paidi Oh baya salai ro paidi pai baidi Oh mane kicing shang paidi pai baidi Oh serai konai ro paidi pai baidi Oh shikla shikli ro paidi pai baidi Kolom nai sing le sini Jisu no Loblai nai sing le sini Subrai Jisu no Kolom nai sing le sini Jisu no Loblai nai sing le sini Subrai Jisu no Oh asu asu isang paidi pai baidi Oh okra chakra ro paidi pai baidi Bekha kebai lengla mengkerei Jisu nithani lengla mengnadi Somsau gok legei lama korokhe Jisu nilamo ya piri sedi Menak malang mano pohor musangdi Bekha ketarbai bono loblai nai paidi Menak malang mano pohor musangdi Bekha ketarbai bono loblai nai paidi Oh baya salai ro paidi pai baidi Oh mane kicing shang paidi pai baidi Oh serai konai ro paidi pai baidi Oh shikla shikli ro